Aduh, kameng-kameng. Awakah boroci mantong ubut-ubut. Mobil larat malam kaki sampai cek. Pokok dia wakah hantuk bulen nuku mandum pokok. Ubedat kan duri. Kibat. Menyasir anak masalah. Idrone kameng kok anak janggut. Masa lu kau beno raya anak janggut. Gua idrone kameng. Oke, kita habis banyak. Kita Nyengeng tawa ngono lintang cahayu. Aku ngenteni kekan. Aduh aku lali. Aku ngenteni pacarku. Nyengeng tawa ngono lintang cahayu. Aku ngenteni pacarku. Ngono ngene mat ora teko-teko. Alah, mandi. Dah kena tu. Tak ada oleh dah. Cih parang kebecahung cih. Nyok kapah dak wajah si ganiknya. Ujak pegangan kongkon Pak Silahu. Lagi pot ke deh? Mutu mai ten. Kok terakhir kah? Tak ada oleh petehat. Patah, besu sungguh no. Kiban. Kasih ku pegang kabeh macam-macam ngelung. Awak ku pegang sigogonya bae kadeng. Makasih. Karasanya pukulan 1000. Ya. Kiban, namanya Reneng menyana ku bisi gede. Jurusan patok lele. Hep. Hep. Oma, apa lu? Kamu cari ya? Aduh, nya memang punya item na? Nya dengan item na? Hah, di kana cara, kana kerah jalan. Makasih be macam-macam ngelung. Kalau ku pegah, kak pegah bawa pala hulung kok pengaruh Masara. Hana. Katruk lambala bantuan. Pak Menteri, betul. Dah, kadang ada Pak Menteri. Kadang ada. Kolom sip. Kok hana mau padaenan. Kadang ada Pak Menteri, Pak Menteri. Pak Menteri tahanan dole Pak Menteri, Mbak. Wah, ku besi jo aju. Pak Menteri. Alhamdulillah rabbil alamin nyoji kae balik long kena. Jadi nyo memang nyo aja tapeh lek kesing. Iya. Langsung kadang. Betul. Kiban. Betul, mutu mai teh. Ayo. Sebentar tidak pasti kan Popoci nikah. Popoci tetang mantau. Betul. Popoci dengan kadang. Betul. Akan tapoh dua-dua. Betul. Biar sampai kah anak apa? Batak kadang. Anak Kiban iki Jawa Tengah betul. Tapi Kiban terapok Pak Menteri anak gemeta. Oh nyati dah. Kakak punya menan. Bet tak abur tak cok jadual urut lain, kan? Kabere ana masalah. Oke. Jas. Ya tahu. Berarti Jino tanya tak pencar, tak bagi arah. Iki plong gede Kiban. Oh, tak beres ya. Kabere. Iki gede. Oh, tak gede. Oh, gede.